Comment réparer écran noir sur télé LCD LG 43LH 500T? J'ai le son, mais je n'ai pas d'image. Il apparaît le logo, donc c'est pas la platine T-Con, je pense. Je pense au rétroéclairage en panne, une des bandes LED ou toutes les bandes LED. On va démonter pour savoir. Après avoir retiré le capot arrière, il faut dévisser le pourtour de l'écran avec toutes ces petites vis tout autour, les remiser dans une boîte bien sûr pour pas les perdre, et après on va s'atteler à démonter. D'abord, avant de démonter, on va soulever doucement l'écran en sachant qu'il peut y avoir des petits collants qui tiennent la protection de la dalle LCD. On va essayer de faire ça. Pour accéder au LED, il faut d'abord déclipser le protège dalle avec tous ces clips là qu'il faut déclipser tout autour et le soulever délicatement. J'ai soulevé la dalle. Il y a l'écran LCD, le protège dalle. Ici on peut voir les LED. Voilà, je soulevé avec le bouchon sans mettre sur la dalle LCD pour pas la casser. Je vais brancher pour voir un peu ce que ça donne. Et voilà, un flash de LED. Donc il faut voir laquelle qui s'allume pas. Pour savoir ça, il faut l'allumer, l'éteindre, l'allumer, l'éteindre. On saura quelle bande LED déconne. Voilà, apparemment c'est celle du milieu qui déconne. Donc je vais la changer. Pour décrocher le rétro-réflecteur, il y a des petits picots ici qu'il faut enlever par-dessus avec une pince à bec plat. Dévissage de la bande LED défectueuse. J'ai enlevé les petites vis que j'ai remisées dans un petit bocal. Les bandes sont vissées et collées. Il faut un tournevis plat pour pouvoir le décoller en essayant de ne pas trop les abîmer. Voilà, la bande LED est décollée, défaite et défectueuse. La référence à prendre en compte pour la commander, c'est celle-ci, parce que cela indique la tension des LED, qui doit être de 3 volts à mon avis. Pour tester les LED HS ou pas, vous mettez sur mode testeur. La pile intérieure du testeur suffira. Ici vous voyez que la LED elle est bonne. Celle-ci aussi. Par contre celle-ci, vous voyez qu'elle sonne, elle est en court-circuit. Celle-ci fonctionne. La dernière HS aussi. Ok. Ok. Je vais changer cette bande de LED et on verra bien. Au préalable, j'avais commandé mes bandes LED, mais à mon grand étonnement, elles sont arrivées en kit. Donc je vais les monter et j'en ai eu plusieurs qui sont été abîmés dans le transport. Bon, il m'en faut qu'une, on verra bien si ça fonctionne. Et voilà, après changement de la bande défectueuse, essai, je vois que j'ai encore aussi la bande du haut qui est en panne avec une LED, mais bon, pas nécessairement obligé de la changer puisqu'elle fait pas court-circuit. Et une en bas aussi à gauche, là aussi qui est HS, mais plus la deuxième aussi. Je vois qu'il me reste 3 LED,
Mais bon, pas nécessaire de changer maintenant puisqu'elle fonctionne. Bien sûr, les bandes de chez AliExpress ne correspondent pas au fabricant, donc il faudra faire un petit découpage à cet endroit-là. De même que pour les vis, que je n'ai pas pu tout remettre, j'en ai mis que 3 sur 6. Ici, un petit découpage ici, sur le réflecteur. Et voilà, rétroéclairage effectué. Pas de signal, mais l'écran est allumé.